तालसारमui नगनुखुंगो थंगरक लाइजाक ताखुक मुंगकरै रुपिनी कक्तमानी बिसिंगतै साइमानका ताखुक मुंगकरै रुपिनी नगनि बारेन्दा हालाबै तमाजरावो कलायै sak derama baino tabuk bachawi maya thongorok lai tongmani koktoma aba haikeno tini chini mangfliok asifeuka long traveli dholai tripura bai khobjak SK para buidomanik para fia avno rabat bagan nibo shini jago nognu khungo bebagai khorok tam bwsajala bwsaju sung tongmani fia je borok samung khlai charinai sal pharke buini noknogo thangai samung tangai charinai ma pha hinjangai rokse thongoro thuyamo klaijak hingkangke sabunok nukhung chalok sinai sabunok nukhungo tuidul sinai hini wanajak hi khinjangnai tei bwsajalabo laino kha khamjak bufano agini hake nanya muchungo hini saikhanareka knainedi tei nainedi joto hastini mayagnang tipra sarokno chini mangflini bisingtui abono koinai takhok mungkri rupini no je mansak je suksak yak sakangei chuba laijadi hinai chung chini mangflini bisingtui abono koijao tei norok o mangflini bisingtui norok nugui mangkhana bini bank details sakeba bank account number bo chung riwirikha nainedi tei khnainedi bihingni khuktui nini chala je hamyang mane koima sung khana mas kaisa kate kate ha puila tam mane puilan chim sakidar gare puila khai bo barenda salam te sana te eso ba kha saja kha gotana saja kha eso ba hota sa khi ruge kale kha bosa ka bari barenda khamane ninchilan mung tam mung kare rupine min bung khai minara niti para rugi mane ek mas kasa kasin bisi kono rok tabuk rugi hingga ke tabuk bojaga boro efek ni rugi bojaga bisi barjak yapung kong nai o nai ko o mo sadaga Nurok abo baki mani kono hospital got ka thangja bo hospital thang mono hospital ta moni sajaga misalnya masih ya bo misalnya berang tere kacang bokeh maksa bor tirok mama tong ha bor tino kohota no khorcha amon ya gol matong lia turuk ni ayusman card ulo tong sini bokai ongnia tong le tong ongnia bokai tangai thanda kina mane experience kata det paikha det paija doktor go sabo jang phuno jata tarono bo Oke, wah kita rugi lagi ek mas ay thongorok lajak ni busai hindang nai hindrok lugun thani tam koi mung tongnai lugun thani tam koi mung tongnai ni busai bagai tam ar khajana babo mung than tam nai nang to amo no lukoron amo no saja khadi na tani chalana hamro nei bagai ani chala che yang thutai kale khai kam phai charana chani chala hai Nora kita mau khai chalai tomani bemne boini itok tu jago wansa para kam phai jago chong noro bagire gotam khai chalai tong boini samung tangai jago boini nogo kam phai jago nin chalai khoro buchu biro buri tham chala masa ko chala ma tamu khai borok tabu kada kajak bakha kai jago ko sikala jotone sikla norok nukung khamanle bisi bisurong khana kakhana bole o chichu ya presa nini busaji boyas busang khana nini busai ni boyas busang khana sa seman angona lai samaya 50 lang 50 ara kana ta nong kami ni bung tamo parani bung to manong paran bung parani bo Moja para. Nirbung to ma Sukumar rupini. Khas ni simi salanin babo bahai ke tabuk thongor klai tongkha. Aste kayo kin barin no khapro lai kam kurung ko. Apni 2-3 din pore khai bo yakung ro boho ro phuli sawai. Todan jis bagan maliata. Koi masung ka thongor klai. Mas kaisa kate tengkha. Sa khamna logot nang jabda. Terungja mon hospital. Doktor tam hni sakron nai. Doktor okun saya. Ayushman ka doktor da tongor Tonggo. Pamukai det thangkata. Det thangka ni.
nin babu ni bumungke mungkere rupini nini ke sukumar rupini nukung rogo bahai ke aje chalai to itu benar hajar nokoro bini hajar nokorina masai tunggu tasa saya kan masih ya genna rok tabulu kurang thani tammai 이거 되는 거 아마 한다 좀 찾으러 사나 그러니까 안 먹는 거 때문에 시작이 이렇게 감 그런 거 무슨 거 nin babu ni boyes busurong kana 그거 ponchas 나 nung parang bungtamo SK para boy demani para nung tamor khaitong tabuk samung kon khaya ngo kamro khaita nong ni joma ase songrok kojina ka 아세마다 아세마 이게 beli tinjana jalan masa ini babu tabuk je omai conditioner ba omai obostha to jong tabuk basri meya lori meya omai jaga to jong tabuk hastini joto tipra sarong ni bising tin tam kokro kesar namu chung je omai chuba chorong ni to ini babu ni mu